هلو سنڌي ٻولي اوطاق ۾ توهان جو سواگت آهي. هن ايپيسوڊ ۾ اسان وندنا گوونداڻي سان ڳالهايو آهي. وندنا پي ايڇ ڊي ڪري رهي آهي Indian Institute of Technology Indore India ۾. Part 3 ۾ اسان ڊجيٽل هيومنٽيز جي باري ۾ ڳالهايوسين. ڊجيٽل هيومنٽيز ڇا ٿيندو آهي؟ ڪيئن سنڌي ريئر بڪس آهن يا ٻيو لٽريچر آهي ان کي ڊجيٽل ماڌيم سان سنڀالي سگهجي ٿو فيوچر ۾ يوز ڪرڻ لاء ان بابت ڊسڪشن آهي. ۽ آخر ۾ مون وندنا کان پڇيو ته هوء پنهنجي ڪنٽيمپرري جنريشن کي ٿرڊ جنريشن جي لاء ڪجهه چوڻ چاهيندي ته ان بابت ان جو ڇا اوپينين آهي اهو به هن ۾ اچي ٿو ۽ اهڙي نموني هي پاڊ ڪاسٽ ٽن پارٽس ۾ پوري ٿئي ٿي. I mean one of the things you say in your paper that digital medium can be used to preserve, promote and celebrate the literature and other aspects of culture ته ان بابت you are likely to embark on a big project with IIT Indore support and Sindhology support ته ان پروجيڪٽ جي باري ۾ ٻڌاء جنهن ۾ تون هڪ نيڪسٽ اسٽيپ کڻي رهي آهين ڊجيٽلائيزيشن ۽ ان جو يوز سنڌي لٽريچر جي پرزرويشن جي لاء ۽ پروموشن جي لاء. We have already started with it ۽ هتي جي مان آء آء ٽي اندور ۾ جي مان مينشن ڪيو مان پروفيسر مينن جي انڊر ڪم پي ڪيان ته she is leading a group called digital humanities. So basically digital humanities is an emerging discipline that I see it as a very beautiful intersection point between Sindhi literature and digital humanities. Okay. Vandana, sorry to interrupt, جيڪي اسان جا ٻڌندڙ آهن ان ۾ ڪافي اڪيڊمڪ ماڻهو نه به هجن ته انهن جي لاء اسان ٿورو سمپليفائي ڪيون ڀئي ڊجيٽل هيومنٽيز ۾ جيڪو اسان هيومنٽيز ورڊ يوز ڪري رهيا آهيون ته اهو هيومنٽيز هڪ سبجيڪٽ وانگر ليکيو ويندو آهي، امبريلا سبجيڪٽ جو نالو آهي جنهن ۾ آرٽس، هسٽري، لٽريچر، لينگويجز جي اسٽڊي اهي سڀ سڄا وشيه جيڪي ايندا آهن اهي هيومنٽيز جي انڊر ۾ ايندا آهن ته ان ڪري ان کي يونيورسٽي لينگويج ۾ هيومنٽيز چوندا آهيون ۽ ڊجيٽل ته اڄڪلهه سڀ ڪو سمجهي ٿو ڇا آهي ته digital humanities ۾ you are talking about use of digital medium and how it can be applied in humanities subjects جيڪي آهن آرٽس آهن لٽريچر آهي هسٽري آهي اهي انهن وشين ۾ ان جو ڪهڙو اپيوگ آهي ان جي باري ۾ تون ڳالهائي رهي آهين sorry to disturb please carry on. Ji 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 thank you and my area of study is Sindhi so I have realized over the time ki this is a very interesting and a very fruitful combination. Is the project funded by Department of Science and Technology DST. Approximately more than a year before there was a call from Department of Science and Technology جنهن ۾ we got an opportunity to write a project proposal to support, to work or to revitalize the cultural heritage. And since my professor is particularly invested in multilingual publishing, she is also interested in digital publishing, scholarly publishing. So when I went to her with this idea, she was more than happy. She also thought it is something we must do. So it takes me back to the thing that I said before, wo purpose wari gal. So now when I work with Sindhi, I think about different things related to Sindhi. I always feel ki research is something that is needed. It is not something you do out of your choice, but it must be something جيڪي ڪرڻ جي actual ۾ ضرورت هجي، جنهن جو ڪجهه contribution in real terms you can see. So جيئن مان سنڌي جي باري ۾ ڪجهه سوچان ٿي يا ڪجهه به ڪرڻ جو سوچندي آهيان ته I always feel ڪي ڪافي ڪجهه ڪرڻ جي actual ۾ ضرورت آهي. Technically Sindhi needs a lot of work. There are lots of aspects which are not been explored, which are not been studied and which are actually underrepresented. So we thought of this project, and this project is basically building a digital audio repository of rare Sindhi books. What do I mean by rare Sindhi books? These books are the ones which are written or published before partition. Why we particularly emphasize on the books which are written before partition is because these books have their own historical value. جيڪي سنڌي ٻولي جي اسان ڳالهه پيا ڪيون هو اوور the time ڏاڍي مٽجي پئي. In fact هاڻ جيڪو سنڌي لٽريچر انڊيا ۾ لکجي ٿو، جيڪي ڪامن ساهتيه جي يا ڪامن ٻولي ڳالهائي وڃي ٿي، هن ۾ ڪافي انتر اچي ٿو ۽ جيڪي 1947 کان پهرين سنڌ ۾ جيڪي ٻولي هئي، اور if we talk in terms of linguistics، جيڪو اسٽرڪچر چئجي يا مارفولاجي چئجي، this is evolving as well as changing. So in terms of literary, in terms of historical, in terms of social, we feel it has huge value. And more than that, هن جي جيڪي accessibility آهي، availability آهي، ڪافي limited آهي. انڊيا ۾ هاڻ سنڌي لائبريريز ته آلريڊي ڪافي لميٽيڊ آهن. ههڙا ماڻهو ڏاڍا گهٽ آهن جيڪا سنڌي ڪتابن کي سنڀالي سگهن، اڳيان هن جي وڌائري لاءِ ڪم ڪري سگهن يا ان ڪجهه رسپانسبلٽي کڻي سگهن، because جيڪي I would سي هاڻ جنريشن آهي، انهن کي ايتري ڊيپ ۾ ناليج به نه آهي سنڌي جي پراڻي ڪتابن جي باري ۾ ڪه ڪيئن لکجيون، انهن جو ڇا ميٽا ڊيٽا آهي يا ڇا ببليوگرافڪ انفارميشن آهي. سو we felt ڪه there is an urgent need ڪه somehow اسان هن کي ڊجيٽائيز ڪيون. We have limited people from the first generation of Sindhi migrants who have deep, proper understanding about this literature، جيڪا اسان کي proper bibliographic, proper historical facts share ڪري سگهن ٿا. So we thought we need to digitize ۽ we resorted to audio form because script is a major barrier. Yes, so ان ۾ توهان معنيٰ 100 rare books کي جيڪي رٽن آهن، پبلش ٿيل بفور پارٽيشن، انهن کي توهان آڊيو ۾ رڪارڊ ڪندا؟ بلڪل. ۽ اهي پوءِ اڇا اويليبل ٿيندا ماڻهن کي، عام ماڻهو کي future ۾؟ Ji, the purpose is to create an open, accessible archive. So as I shared ڪه like جنهن ۾ منهنجي پروفيسر ڪم ڪن ٿا، as a scholar from Digital Humanities Group, we promote open access publishing, we promote open knowledge, open scholarship. ته هن جو جيڪو پرپس آهي، هو اهو ئي آهي ڪه جيڪا ريسرچرس هجن يا جيڪا هاڻ جي جنريشن جا ماڻهو هجن، هو ڪنيڪٽ ڪري پائن، هو ايڪسيس ڪري پائن. ته with the infrastructure from IIT Indore, ۽ we are doing this in collaboration with Indian Institute of Sindhology، ڇو ڪه انهن جو ان ۾ ڪافي وڏو رول آهي. They have this rare collection of books. So in collaboration with them اسان هي ڪتاب رڪارڊ ڪرڻ آلريڊي شروع ڪري چڪا آهيون. اسان ڪجهه 10 کان 12 ماڻهن جي ٽيم ٺاهي آهي، جيڪي سنڌي ريڊنگ ۾ ڪافي سٺي ناليج آهي ۽ ريسينٽلي اسان هن جي اسٽارٽنگ ڪرڻ لاءِ سنڌولاجي ۾، انڊين انسٽيٽيوٽ آف سنڌولاجي ۾ ورڪشاپ آرگنائيز ڪئي، جنهن ۾ we try to discuss, we try to deliberate on the technical and the practical aspects of the project. So now, on a very good note, we have initiated our project and hopefully Very good. it will be a good venture. I'm so happy to hear this and ڏاڍي خوشي ٿي رهي آهي ته اهو هڪ قدم وڏو آهي جيڪو تو کنيو آهي ۽ سنڌولاجي جي سپورٽ سان اهو ڪم پورو ٿيندو. اسان جا I am grateful to IIT and DST also ته ان ڪم کي سپورٽ ڪرن ٿا. Just want to mention side ۾ ته similar digitalization has happened in Ulhasnagar library، جيڪا ليکراج عزيز لائبريري آهي. ان ۾ they have about 30,000 books جيڪي انهن PDF ۾ convert ڪيا آهن، ڊجيٽائز ڪيا آهن ۽ هوپفلي جلدي اهي به اويليبل ٿيندا آنلائن، پر اهي پڙهڻ وارا ماڻهو کپن سنڌي ۽ ساڳئي نموني جيڪو توهان رڪارڊ ڪندا، اهي ٻڌڻ لاءِ I am sure he podcast ٻڌندڙ ضرور ٻڌندا اهي ڪتاب، پر ٻيا به گهڻا ئي ماڻهو، خاص ڪري your generation, will benefit from this a lot in future. So Vandana, I want to come to close of this podcast. تو سان ڳالهائڻ ۾ مون کي ڏاڍي خوشي ٿي آهي. Long journey for you in last 6-7 years. You have come out of a small cocoon of your safe and comfortable family environment and now you are trailblazing digital humanities, which is wonderful. And obviously تنهنجي مائٽن کي به شڪرگذار آهيان مان جو they have given you permission and now you actually, they say, go and do what you want to do. ۽ اميد ته تو جهڙي جام اسڪالرس ٻيون به ٿينديون سنڌي ۾، ڇوڪرا ڇوڪريون جيڪي به هجن، they will take. Inspiration from you, تو مان پريرڻا پراپت ڪندا، and I am sure with your good nature you will be inspiring lot of people in future as well. So آخر ۾ تون ڪجهه چوڻ چاهيندي to your third generation fellows? جي، مان يهي چوڻ چاهيندم ڪه it is very important, ڪافي ضروري ٿيندو آهي خود جي روٽس جي باري ۾ پتو هجن. This makes you more capable and more confident. ته maybe you are not able to follow, as we have already discussed, all traditions, cultural beliefs in your life today. جن طرح جي اسان جو جيون آهي، شايد اسان هر شيءِ ايترو رجڊلي، اسٽرڪٽلي امپليمينٽ نه ڪري پايون، but knowledge is the key. You should know from where you come. You should remember your roots. ته مون کي لڳي ٿو هي اويئرنيس هجڻ ۽ جيترو ضروري آهي ڪه گهٽ مان گهٽ اسان اسان جي ڀاشا کي يوز ڪيون، جيترو اسان جي ڪلچر جي سروائيول لاءِ بيئر منيمم آهي، اوترو ڪرڻ جي ڪوشش اسان کي ڪرڻي کپي، because as we all know, history, roots matter a lot. ته اهو ئي چوڻ چاهيندم. تنهن جي علاوه مان ڏاڍي شڪرگذار آهيان توهان جي. I really enjoyed. منهنجي لاءِ به هي ڪافي انرچنگ ايڪسپيرينس آهي ۽ توهان جي ان پليٽ فارم کان جي ٿرو مان ٿينڪفل آهيان، thank you ڪرڻ چاهيندم انهن سڀني ماڻهن کي جنهن جو ڪافي وڏو يوگدان رهيو آهي ان مائي جرني. ته I don't know, I believe I have a long way to go, but still اڃا تاڻي جيڪي به منهنجي جرني ٿي آهي، I see it as a successful one because I always believe in looking back. So I am thankful, specially منهنجا جيڪا پيرنٽس آهن، مان دادا بجاڻي جو نالو مينشن ڪيو، my professor who supported me thoroughly, and a lot more people like you and others who have been so encouraging. Thank you so much. Thank you. Thank you, Vandana, for being on Sindhi Boli Otak podcast. اميد ته فيوچر ۾ وري ڳالهائينداسين تنهنجي ريسرچ جي باري ۾، سنڌيءَ جي باري ۾.